Unu grupu de industriales de su continente aiat fatu ischire chi cheriat pònnere un'istabilimentu petrolchìmicu in su pranu de Predas, chin sa promissa chi custu aiat dadu travallu a zente meda fintzas a sas biddas de acurtzu e chi pro lu fàghere podiant contare de sos finantziamentos chi su guvernu e sa regione aian impinnadu pro modernizare sa Sardinna. In bidda non lu cheriat nemos e totus naban chi fin prontos a impidire in donzi manera chi si nch'esseren picadu sa terra nostra. Ma una die su sindacu nostru, chi a s'iscusi los fit azudande, aiat cumbidadu a sos politicos e a sos industriales a bennere a bidda. Nos aian nau chi aian isseperadu su territoriu nostru pro more de su tempus malu chi fimus colande e chi sa nàschida de custu istabilimentu fit pro totu nois una possibilidade manna e chi custa podiat èssere una solutzione definitiva non solu pro sa sicanna ma fintzas pro totu sos àteros males chi nos afrizian. Ca dae cussu momentu a dae innantis podiavamus àere unu balanzu sicuru, mancari ch'esseret istadu tempus malu o mala sorte. Sa modernidade fit cròmpia in totube e a nois puru in unu tempus benidore tocabat a fagher cussu passu pro àere una vida prus dinna. In custos faveddos avamus bidu s'isperu de una vida prus pagu miseràbile e a s'ùrtimu sos prus de nois aian comintzadu a bisare unu tempus benidore diferente. Sa domìnica ifatu su pride in sa missa nos aiat contadu ca aiat bidu in sonnu su Cristos falande dae chelu, l'est acostadu e l'at nau, Est tempus de torrare a naschire. E in cussu momentu avamus cumpresu chi sa bènnia de cussos industriales fit istada pro nois unu donu de Deus. Sa Madonna aiat ascurtadu sas pregadorias nostras e a nois no abarrabat àtera cosa chi sighire su destinu chi nos aian assinnadu. Ma a pustis de pagos annos nos fimus sapios chi in cussu momentu fit comintzada sa fine nostra.